Liest a lauschtert d'Extraiten aus den Dialoger an der Apdikt. Wie schwätzt? De Client, d'Cliente oder den Apdikter, d'Apdiktesch? Schreift C oder A hannert de Saz. Eent. Ass Ären Houscht dréchen oder lass? Zwee. Dat kritt ee leider net ouni Rezept. 3. Den Dokter sot, ech soll mol eng aner Zort probéieren. 4. Dir musst déi Pëlle beim Iessen huelen. 5. Ech kréien nach e Medikament géint den Duerchfall. 6. Ech maachen Iech eng Kopie, Dir kritt d'Pëllen nach fir 6 Méint. 7. Et ass u mir. 8. Hutt Dir eng Ordonnance vum Dokter? 9. Kennt Dir dat Medikament schonn? 10. Mäi Meedchen huet esou rout Plazen op de Been. 11. Sidd Dir schwanger? 12. U wiem ass et? 13. Wéi al ass Äre Jong? 14. Wéi ass Är Matriculesnummer? 15. Wéi dacks muss ech d'Sallef drop maachen? 16. Wëllt Dir eng kleng oder eng grouss Packung?